يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، فاتقوا الله حق تقاته. Ва бусалба нах, лакха волча АллахӀах кхера, АллахӀах кхера хьакъ долча тайпара. Даим цӀена вай хьахозаш дола дешаш да уж. Вайна хов Рамадан бутт уже юкъе кхаьча гарга болга. Цу Рамадан беттагӀа къахьегаш нах а ба, къа ца хьегаш нах а ба, марха кхоабаш бараш ба, марха кхоабаш да тхо яхараш ба, Ӏамал хьаераш ба, ца ераш ба. Тайп-тайпара хьалаш да нахага. Вайна хов, Даьла Элчано хьааьннад, Даьлера салот-салам хилда: إذا دخل رمضان فتحت أبواب الجنة. Мархий бутт хьакхаьчача, ялсмален наӀараш хьаелла, йоах Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда. То есть къахетам ба цу мархий беттагахь яхар да из. Ялсмале яккха атта да хьона, Ӏа къахьеге. وغلقت أبواب جهنم. Иштта жожагӀатен наӀараш дӀакъовл. ЖожагӀатен наӀараш дӀакъовлаш хилча къахетам ба из лакха волча АллахӀагара болаш бола. وسلسلت الشياطين. ШайтӀаш дӀадехк, йоах. Цхьаькха риваятагахь وصفدت الشياطين аьнна денад. ШайтӀаш дӀадехк яхар фу яхар да аьлча, кхыча хана цар деш долаш дола мекарло, кхыча хана цар беш болаш бола тийша болх бусалба наха укх мархий бетта чу бе аьттув балац цар. ТӀаккха иззал паргӀато яхалаш лакха волча АллахӀо шийна Ӏибадат де аьнна, укх безача парз мархий бетта. Саг мишта хул лакха волча АллахӀа Ӏеса волаш? Кхаба ма деза из марха ца кхоабаш. Деша ма деза Къуръан ца дешаш, бийсаш дийна ца еш. ХӀана аьлча атта даьд цунна из лакха волча АллахӀо. Хьайоах из Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда. Ма дика хиннад-кх сага нафс, сага дегӀ. Тахан из мел долаш дола хӀамаш шийна дика даьчул тӀехьагӀа лакха волча АллахӀо шайтӀаш дӀадихкача, ялсмален наӀараш хьайийлача, жожагӀатен наӀараш дӀакъайлача, АллахӀа мутӀахьа волаш, Даьла, укх мархий бетта-м ялсмале яккха хьожаргва хьона со сайна аьнна къахьегаш хилча саго. Ма дика да-кх цун нафс, ма дика да-кх цун дог. Иштта ма во да-кх ер мархий бетта ханаш йоаеш волаш волча сага дог. Ма во да цун хьал, саго уйла йичул тӀехьагӀа. ХӀана аьлча, из мел болаш бола къахетам хьона баь хилча лакха волча АллахӀо, жожагӀатен наӀараш дӀакъайла йолаш, жожагӀате яккха гӀерташ воалл хьо, къа ца хьегаш. Мархий бетта хьурмат доадеш. Цу сага хьал кхераме да, во да, ирча да цу сага хьал. Цудухьа саг хила веза бахьан хьалеладеш. Тахан вайна юкъе хинна болаш бола нах, кегий нах, боккхий нах, уж бар мотташ хьалха дӀабахача мархий бетта, укх мархий беттага шоаш хьакхоачаргба мотташ бар уж, шоаш лебе ховш бар уж. Амма бакъда вайна юкъе вайна дукха безаш хинна болаш бола, цхьацца болаш бола нах боацаш ба тахан. Царна меттадац шоаш лебе аьнна, е мархий беттага кхоачаргба аьнна. Хайнадац царна. Амма бакъда лакха волча АллахӀа кхел я массанахьа лелаш. АллахӀо ший ха яьлча саг дӀаэца укх лаьттан букъа тӀара. Из кхетаде деза хӀаранес. Валаро саг вутац къона вар аьнна, е зӀамига вар аьнна, е йиӀиг яр аьнна, е кӀаьнк вар аьнна, е дикача тайпан вар аьнна, е хьал долаш вар аьнна, е къаьна вар аьнна, е могаш воацаш вар аьнна. Валаро хӀаравар дӀаэц. Нагахьа санна укх лаьттан букъа тӀа дийна долаш адам дусаргдолаш даларе, вай Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, из вита хургвар лакха волча АллахӀо. Ну, цунга фу аьннад лакха волча АллахӀо? إنك ميت وإنهم ميتون. Хьо а лергволаш ва хьона, уж а лергболаш ба хьона. Цхьа саг вусаргвац хьона лаьттан букъ тӀа. «كل نفس ذائقة الموت», йоах цхьаькха аятагахь лакхаволча АллахӀа. ХӀара дегӀ валар Ӏовшаргдолаш да шух. Валар доагӀаргдолга саг тешаш ва хӀаравар. Цхьанне саго харц даь дац из. Е керастачар, е бусалбачар, е атеисташ а, цхьаккха тайпа дин доацаш болча наха. Из валар шийга доагӀаргдолга ха а ховш, саг кийча беш хила веза. Тахан فرصة ذهبية оал цунах. То есть золотая возможность я ер сага тахан шийна ялсмале яккха. Йисар кӀезига ха я, вежарий. Цудухьа кхетаде деза саго. Тахан тоба ца даь волча саго маца дергда цо из тоба, маца де воалл из? ХӀанз ха я цунга, тоба де хӀанз ха я цунга. Тахан беза болаш ба парз мархий бутт ба, укх чухь даь долаш да тоба деза хургда цунна, иншааллахӀ. Тахан из ца даь, малагӀча хана дергда цо из, малагӀа дикагӀа кхоачаргва из тоба дергахь? Ши хӀама хьакхаччалца сагагахьа тоба де ха я. Хьалхардар да غرغرة النفس, или غرغرة الروح. Сага са къамарг оттар. Са къамарг эттачул тӀехьагӀа, всё, Ӏа даь долаш да тоба дӀаэцаргдац лакхаволча АллахӀа. Ха яр хьога. Парз мархий бутт байтаб, дукха мархий бетташ хьаихад хьона. Ну, са къамарг эттад, валар хьакхаьчад, хьогара дӀаэцаргдац лакхаволча АллахӀа. ШоллагӀдар да طلوع الشمس من مغربها. Чу бузачара малх хьалбалар. Зама отташ йола ха я из. Ши хӀама хьадаллалца тоба де йиш йолаш ва саг. ТӀаккха тахан ерригача лесха хьаеначул тӀехьагӀа укх хана чухь цо даь долаш да тоба лакхаволча АллахӀа къоабалдергда цунна, лакхаволча АллахӀа хьайоах: аз, Даьла Элчан метта тӀа гӀолла да, наӀараш хьайийллай шоана ялсмале. Къахетама наӀараш я шоана, ялсмале яккха атта да шоана. Мишта хул саг, дӀа мархий бутт хьабалалехь дийна ше леладаь долаш дола къинош леладеш, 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 мархий бутт хьакхаьчача, из къа дита ца могаш. Царех цаӀ да-кх гӀали озар. والعياذ بالله. Магац сона ер, йоах, етта. Цхьабараш ба марха кхоабача хана озалуц цар из гӀали, са детташ ба уж, хӀий аьнна марха даьста болаш а, кхыметтел хӀама тӀехьа ца уж баха-баха из гӀали оза. Ай, субхьаналлахӀ, цул могӀа, цул ирча фу хургда? Дуккхача Ӏаламнаха барт кхийтта, уже укх тӀехьарча хана муӀасир болча Ӏаламнаха хьааьннад, дегӀа зе деш из гӀали хилар бахьан долаш, сага дегӀа зе деш йола хӀама хьарам я шоана. ХӀаьта магац цу наха из йита. Иштта да гаргалонаш хедаш волча сага хьал, цундар кхы а ирча да хьал. Хаьда латташ йола гаргало ца хотташ ва из саг. Массайтта шера хаьда латташ йола гаргало тахан мархий бетта хьакхаьчача, дӀакъинтӀера ваьле лакхаволча АллахӀа духьа. Хьайна цо фуннагӀа даь дале а, хье бехке веце а, дӀа а вахе, дӀакъинтӀера ваккха гаргара саг. Ахчанца хотта йиш яле, ахчанца хотта, сагӀа даларца хотта, совгӀат даларца хотта. Хьо хьалха дӀагӀо. Пайхамара аьннад тхона, صلى الله عليه وسلم, ялсмале дӀачугӀоргвац гаргалонаш хедаш волча сага. Кхы чӀоагӀа фу деза вай? Гаргалонаш хедаш латташ я. КъинтӀера балац. Тахан наькъашта вайна хьагуш латташ дола сурт малагӀа да аьлча, чӀоагӀа ирча да. Ца ховш ваха саго машен чухаьхкача, хьаара иккхе, бӀеха мел долаш дола къамаьл, ирча къамаьл, чугӀерташ, пхаьнаш сувсаш, къамаьл ду нахага. ЦаӀ юхавалац. Дов доал тӀаккха. Дов даьнначул тӀехьагӀа Даьла духьа дита дов аьлча, дутаргдац из Даьла духьа. Даьла духьа къинтӀера вал аьлча, варгвац со лакхаволча АллахӀа духьа къинтӀера. Э, субхьаналлахӀ. Э, лакхаволча АллахӀа форда тӀара чоп мисал къинош дахьаш хьо духьал веначул тӀехьагӀа аз гешт дергда хьона ма йоахий, Ӏа ширк ца дой. Хьо хьан валац цунна къинтӀера? Еза ха ма йий ер. Ӏа дӀааьлча, магац цунна юхавала. Хьал Даьла Элчано йоах: «لا يدخل الجنة قاطع الرحم». Из гаргало хедаш вола саг дӀачугӀоргвац, йоах, ялсмале. Гаргалонаш дӀахедаш вола саг ва из. Иштта Джабир ибн Самурага дийцад, Даьла раьза хилва цунна: «صعد النبي صلى الله عليه وسلم المنبر فقال: آمين، آمين، آمين», аьнна, кхо цӀи аьлар, йоах, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, минбара тӀа хьатӀавоалаш. ТӀаккха хаьттад-кх цунга Пайхамара асхьабаша, цецбаьннаб уж из хӀама. Минбара тӀа хьатӀавоалаш, лагӀа тӀа ког тӀа мел ловзача хана: «Амин, амин», оалаш хиннад Пайхамар. Ва Даьла Элча, фу яхар да, фу бахьанца аьлар Ӏа из? «قال: أتاني جبريل عليه الصلاة والسلام». Жабраил малейк деар со волча. «فقال: يا محمد، من أدرك أبويه فمات فدخل النار فأبعده الله، فقل آمين، فقلت آمين». Ший да-нана доккхий долаш ха яха уж е къоанал. Царна тӀа а кхаьча, уж царца дика хинна шийна ялсмале ца яьккха волаш вола саг вий жожагӀате ваха. То есть царца дика хинна яхар да цу даьца-наьнаца. Лакха волча АллахӀа гаьна воаккхалва из. ДӀаала амин аьлар сога Жабраил малейко, амин аьлар аз. Хьажал, Даьца-наьнаца во хилар доккха долаш къинойх къа да. والعياذ بالله. Тахан даьца-наьнаца во волаш вола саг, укх Рамадан бетта езача хана хувца деза цо ший нийят а, ший уйла а, ший хьал а. ШоллагӀа ва тӀаккха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «يا محمد, — аьлар шийга, йоах, — من أدرك شهر رمضان فمات فلم يغفر له فأدخل النار فأبعده الله، فقل آمين، فقلت آمين». Шийна мархий бетта хьакхаьчача, мархий бетта чу хьакхаьчача, мархий бетта чу шийна гешт ца деш, цул тӀехьа вала венна, из саг, дий хьона, жожагӀате воде, лакха волча АллахӀо гаьна воаккхалва из, яхар да из. Хьажал, укх безача парз мархий бетта хьона гешт ца дой лакха волча АллахӀо, укх безача парз мархий бетта Ӏибадат ца дой, Ӏа тоба ца дой, малагӀча хана лахавоал хьо из даькъала хилар? Лакха волча АллахӀо Даьла Элчан меттала да йоах хьона, Дала гаьна воаккхалва хьо. Вайна хов Даьла Элчано даь долаш дола дуӀа дӀакхоачашдолга. ХӀана аьлча Даьла Элчано «Амин» аьннад. Лакха волча АллахӀо из дайтар Даьла Элча волча, Даьлера салот-салам-моаршал да. ТӀеххьара тӀа йоах хьадис Ӏочакхдоалаш кхоалагӀа: «قال: ومن ذكرت عنده فلم يصل عليك فمات فدخل النار فأبعده الله، فقل آمين، فقلت آمين». Хьо хьоахаваь, хьона тӀа салот ца а дуллаш, цул тӀехьа жожагӀате ваха волаш вола саг вий, йоах, лакха волча АллахӀо гаьна воаккхалва из. «Амин» ала аьлар сога, «Амин» аьлар аз, йоах Даьла Элчано. Цунах ловш дар фуд, вежарий? Тахан дукха нах ба, ва нах хьанийсле шоашта. Даьла Элчано йоах шуга, Даьлера салот-салам-моаршал хилда, цул дикагӀа аргдар малагӀа ва? Лакха волча АллахӀо йоах шуга. Цул нийсагӀа аргдар малагӀа ва, цӀенагӀа аргдар малагӀа ва Ӏа аьлча? Аз эцаргдац хьа. Ераш хьанехк дечар ба, ераш иштта ба, е вешта ба яхаш, хӀанз а тӀехьа ба шоана нах. Кхыметтел Даьла Элчан тӀа салот тӀехьа дуллац цу наха. СубхьаналлахӀ, мишта хул саг иштта? Езача хана Дала йоах хьога, Даьла Элчано йоах хьога Ӏа аьлча, воасталуц царех саг. Ба шоана цу тайпара нах, ба шоана. Цудухьа уж хьоабар бахьан фуд аьлча, укхаза дукхагӀа ер ецха йолам дар, укхун беркат доккха долам дар, укх хана лерхӀам бе безам дар дӀаяхаш да вай ер къамаьл, иншааллахӀ. ХӀана аьлча, тахан хьо дехке воалле, ва бусалба воша, Ӏа леладаьча хӀамах, тахан Ӏа тоба дой, лакха волча АллахӀо дӀаэцаргда хьа из тоба. АллахӀо даькъала ваьчарех хургва хьо. Массадаргаш долда вай даькъала. Цудухьа вайна хов, къиношта гешт дар вайна дезий, къиношта гешт дар вай дог доахаш дале, вай де дезаш дола хӀама мархий бетта марха кхабар да. Марха кхабар дац саго, дий хьона, яа хӀамах е, молча хӀамах е отказ даьдар аьнна, из мара яцар аьнна, е а яцар аьнна. Из дац марха кхабар. Марха кхабар да деррига хьа дегӀо, хьа дего, хьа бӀарго, ше мел йолча хӀамо марха кхабар да из. Харц мел долча хӀамах. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Из мархий бутт кхаьба волаш вола саг иман чухь волаш, иман дилла волаш, احتسابا, шийна йоал ялар дагадоахаш, маьл балар дагадоахаш лакха волча АллахӀо, хьалха дӀадаха къиношта гешт даьд цунна, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Из чӀоагӀа доккха къамаьл да из. ХӀана аьлча, хӀара Даьла денна къинош деш, къинош деш, къинош деш, вӀалла дой ца ховш къинош. ХӀама воагӀий саг? Даьла Элчано йоах, Даьлера салот-салам-моаршал хилда, укх мархий бетта иман чухь волаш, хьайна маьл хилар дагадоахаш лакха волча АллахӀагара Ӏа марха кхоабе, ламазаш дой, таравихь ламазаш дой, дукха хӀама да цига де йиш йолаш, Къуръан дешар дале, сагӀа далар дале. Из Ӏа хьадой, лакха волча АллахӀо гешт дергда хьа къиношта, йоах. ХӀана аьлча, кхыча хана де долаш долча Ӏибадатал дезагӀа да укх бетта чухь де долаш дола Ӏибадат. Шийна чухь Лайлатул-Къадр бийса чухь чуйоагӀаш бола бутт ма бий ер. 1000 беттал дика йолаш. Цудухьа ер возможность я ер тахан даькъала хила волча сага. Вай кхетаде. ТӀаккха иштта лакха волча АллахӀо дикаш совдоахаш йола ха я ер. КӀеззига хӀама саго даьчул тӀехьагӀа лакха волча АллахӀо доккха маьл луш цунах. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «كل عمل ابن آدم يضاعف». Адам воӀо хьа мел яь йолаш йола Ӏамал совйоаккхаш я цунна, йоах, Адам тӀехьено хьа мел яь йолаш йола Ӏамал. Лакха волча АллахӀо ший камаьршаллача, ший къахетамца, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа лоамаш миссел хьона корадоагӀаргдолаш, хьай нийятага хьежжа. «الحسنة عشر أمثالها». Цхьа дика хӀама дий, цхьа дика хӀама, саго хьадергдолаш дола цхьа дика хӀама. Из иттанега совдоаккх, йоах, лакха волча АллахӀо ший къахетамца. «إلى سبعمائة ضعف». 700-га кхаччалца. 700-га хьакхаччалца яхар чӀоагӀа боккха маьл ба цо хьалуш бар. То есть сага нийятага хьежжа да из. Из бакълерга хьежжа цу нийята тӀехьа. قال الله عز وجل, тӀаккха хьожа АллахӀа йоах, Даьла Элчано: إلا الصوم. Марха мел доацар. Хьажал, марха юкъара даьккхад лакха волча АллахӀа. Мишта? فإنه لي, из сона да, йоах. Лакха волча АллахӀа кхоабаш да из марха. ХӀаране из. Са лаьа ва, сона кхоабаш да из, йоах. وأنا أجزي به, аз лургба цунна маьл, йоах. Аз лургба цунна, аз бергба цунна бекхам, йоах. يدع شهوته وطعامه من أجلي, со бахьанца ший шахӀват, ший дегӀа чамаш юхатетта цу саго. Яа хӀама юхатеттай цо. Со бахьанца. Дика да, тахан лакха волча АллахӀ бахьанца, дий хьона, яа хӀама йитай Ӏа, молаш хӀама йитай Ӏа, ну, къинош дита дац Ӏа. Фу марха да из тӀаккха? Дика да, лакха волча АллахӀ бахьанца яа хӀама йитай Ӏа, молаш хӀама йитай Ӏа, ну, мотт лорлуш вац хьо. АллахӀ-м хьашт вац хьога. Из кхетаде деза. Наха мотт, аз яа хӀама ца йиача, аз хий ца молча, со цунах лораволча, марха дика да са. Кхы цхьаккха хӀама деш вац. Вай нах ба марха кхоабашехь бийша бадаш. ТаравихӀ ламаз дехьа ца боагӀаш, тӀаккха, дий хьона, марха дийхке Ӏа бийша, дий хьона, е делкъа хана, е малхбуза ламаза хана хьахетташ. Ай, субхьаналлахӀ, мичад Ӏибадат дар? Иштта кхоабаш хиннад салафаша марха. Иштта хиннад цунцара гӀулакх, иштта хиннад, лерхӀам иштта хиннаб. والعياذ بالله. Цудухьа из дика хӀамаш совдоах яхаш дола хӀама дий 700-га кхаччалца. ЧӀоагӀа доккха хӀама да из, хӀана аьлча кхоана доагӀа долча къематдийнахьа мизан тарза диллачул тӀехьагӀа хьа мо даь долаш дола хӀамаш перевесить дергда цу хӀамаш. Лакха волча АллахӀа ший камаьршал совдахар бахьан долаш. ХӀана аьлча, والوزن يومئذ الحق. Цу дийнахьа, цу къематдийнахьа из мизан тарза хургдолаш хилар дий Ӏамалаш озаш наьха. Из бакъ да хьона, йоах лакха волча АллахӀа, хургда хьона из. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. Из ший, из тараз дезденна волаш вола саг вий дика хӀамашца, из ва, йоах, даькъала хиннар. Из ва кӀалхарваьннар, из ва ялсмале вахар. Цудухьа дуккха хӀамаш да тахан хьаде йиш йолаш саго, цо хьадой. Иштта ялсмале бахачарех ва из марха кхаьба волаш вола саг, Пайхамара хьаденад, صلى الله عليه وسلم. Цо йоах: صلوا خمسكم, пхи ламаз де, йоах, жамаӀатаца. وصوموا شهركم, шоай мархий бутт кхаба, йоах. وأدوا زكاة أموالكم, шоай закат дӀале, йоах, шоай рузкъашта тӀера. وأطيعوا ذا أمركم, шоашта тӀавола волаш вола саг вий, шоашта тӀаоттаваь волаш вола саг. ШарӀо яхаш долаш дола хӀама цо хьаде мел яхача хана, цунна мутӀахьа хила, йоах. Уж оаш хьадай фу хургда? تدخلوا جنة ربكم. Шоай Даьла ялсмале чухургда шо, йоах, тӀаккха. Хьажал, атта хӀамаш да уж, цо хьадой. Цхьаькха риваятагахьа цхьа къонах венав Даьла Элча волча, Даьлера салот-салам хилда цунна. Цо аьннад: يا رسول الله, ва Даьла Элча, أرأيت إن شهدت أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله. Мишта хургда, аьннад, нагахьа санна аз тешал дой, цхьаккха Даьла вац шун Ӏибадат де хьакъ долаш лакха волаш АллахӀ воацар, хьо Даьла Элча хилар аз бакъдой, тешал дой. وصليت الصلوات الخمس. Иштта пхи ламаз аз доагӀача тайпара хьа а дой. وأديت الزكاة. Закат аз дӀалой. وصمت رمضان وقمته. Иштта мархий бутт аз кхоабе, цу мархий бетта аз бийсаш дийна йой, именно ламаз деш. Фу хургда сона, йоах? فممن أنا؟ ХӀана, малагӀчарех ва со, йоах? Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: من الصديقين والشهداء. Бакълийна болаш болча нахах ва хьо, гӀазот даь болаш болча нахах, царех хургва хьо, царца хургва хьо, йоах, кхоана доагӀа долча къематдийнахьа. Хьажал, марха да из. Марха кхабар, бакълувш саго кхабар да. Цудухьа саго лораде дезаш долаш долча хӀамаех хӀама да, марха кхоабаш долча хана чухь марха дохадергдолаш дола хӀамаш гаьнавала веза цох. Къаьстта, дий хьона, кӀезига долаш дола хӀамаш дий, бӀаргаца, лергаца, меттаца хьалеладеш дола хӀамаш. Мархий маьл дӀабоаккхаш хӀама да из, эшадеш маьл да из, гӀеладеш да из марха. Пайхамара хьаденад, صلى الله عليه وسلم, Пайхамара асхьабашта, то есть, хьаденад, цар оалаш хиннад аьнна: إن أهون الصوم ترك الطعام والشراب. Эггара мугӀа долаш дола марха, эггара маьл боацаш долаш дола марха малагӀа да аьлча, из саго, дий хьона, яа хӀамеи хий дитар да, йоах. Кхы дӀалха вож мел дола хӀама дуташ воацаш саг. ХӀана аьлча, марха кхоаб аз яхе, ну, дегӀа маьженаш марха кхоабаш яц хьа. Мотт марха кхоабаш бац хьа. Хьарам хӀамаш хьадувца метто. Иштта е кер чухь, дий хьона, кер лорабеш вац хьо, марха дохадергдолаш долча хӀамаех. Е хьай Ӏоврат лорадац Ӏа. Цу тайпара хӀамаш дале, или хьарам долча хӀамашка хьа бӀаргаш дӀалекхе. Кхыдола хӀамаш цо хьалеладой марха гӀеллаш да е дохаш да. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه». Саг вий, цо нагахьа санна из قول الزور, из къамаьл дий, ше деш долаш да, ший мотт цо лора ца бой хьарам хӀамах. ГӀийбат из дале, наха юкъе цӀурбалар дале, саг вувцар дале, саг ирча ваккхар дале. Тахан дуккха наькъаш ма дий из хьаде, телефонаш хьалха йолаш. Ӏохайша ший кагий нах бакъдаггара дийнахьа сарралца комментареш яздеш, хӀамаш дувцаш. Из да шоана, дӀаяздеш да шоана из лакхаволча АллахӀа. Шоана мотт хургда дий хьона, дӀаяздеш дац, дӀаоалар мара. ДӀаяздер да, ер даьд аьнна, дӀаяздер да лакхаволча АллахӀагарга малейкаша. Лакхаволча АллахӀа хьашт дац йоах, хьашт долаш вац цо, яа хӀама йитайре цо, хий дитадар аьнна. Цудухьа цхьаькха риваятагахь доагӀа: «رب صائم حظه من صيامه الجوع والعطش». Хийла марха кхоабаш вола саг хила тарлу йоах, моцали хьугал мара цунах хьахулаш кхы пайда боацаш цунна. Маьл боацаш цунах хьахила. Ший мотт лорабаь бац цо, ший дегӀ лорадаь дац цо. Иштта Пайхамара гарга хьоаяьй, صلى الله عليه وسلم, цхьа кхалсаг. Из аьннад, дийнахьа марха кхоабаш, сагӀа телаш, дика хӀамаш хьадеш я из, амма бакъда ший меттах нах маьрша баь бац цо, ший лоалахой маьрша баь бац цо, наха зе деш я из, наха новкъарло еш я из саг. Пайхамара аьннад: «لا خير فيها». Цунгахь дика дац аьнна цо леладеш. Из мел дола хӀамаш цо лелдаь Дала дика дӀаяздаьд цунна, доадаьд цо уж. Из жожагӀате тӀа яхачарех я. والعياذ بالله. ХӀаьта цо кхаьбар суннат марха ма мичад, цу хьадисагахь доагӀаш дар. А парз мархий бетта из хӀама деш волча сага хьал мишта да тӀаккха? Кхалнаха, маӀа наха доагӀаш да ер къамаьл. Цхьаькха хьоаяьй тӀаккха, кхалсага аьннад, шийна Дала яздаь долаш дола, шийна парз даь долаш дола пхи парз ламаз ду цу кхалсаго. Иштта кӀезига долаш дола хӀамах дий хьона сагӀа лу цо аьнна. ХӀана аьлча кӀезига долаш дола хӀама цу хана акъитта хиннай, шура хиннай, из юкъе яь уже. Из сагӀийна лу цу кхалсаго аьнна. Амма бакъда ший лоалахошта зе дац цо, ший лоалахошта новкъарло яц цу кхалсаго. Пайхамара аьннад, из ялсмале яхачарех я аьнна, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа мархий бетта укхун дозал доккхагӀа ма дий. Мархий бутт боацача хана марха кхоабаш йола кхалсага хьал иштта хилча, мархий бетта чу хӀамаш лелаш волча сага хьал да чӀоагӀа чоалхане да, кхераме да. Цудухьа укх мархий бетта дича дезагӀа долаш долча хӀамаех хӀама да къиям дар. Къаьстта марха кхабар, ший дегӀага кхабийтар, ший бӀаргашка кхабийтар, ший мел йолча маьженга кхабийтар из марха. Къуръан дешар. ХӀана аьлча дуккха салафашкара хьадена да, имамашкара хьадаьхка да, имам ШафиӀи вар йоах, дийнахьеи бийсанеи шозза Къуръан чакхдоаккхаш. Хьажал, шозза Къуръан чакхдоаккхаш. Вайна укхаза маьждиге хьадаьхкача хийла нах хул, берригаш ба аргдац вай. Дукха кагийча нахагахь дул уж гӀалаташ. ХӀана аьлча царна фу мотт? Ай, кӀезига ӀохӀургва-кх со, тӀехьа виса хьавоагӀаргва-кх со. Ай, субхьаналлахӀ, укхаза латтар дий хьона лакхаволча АллахӀа, дӀа ма язъе хьа из бийса еррига дийна яьча санна. ХӀана аьлча хьаэтта, хьал имамаца ламаз дича, цу имамо деш долаш дола ламаз да а даь ма йоахий, Даьла Элчано, Даьлех салам-моаршал хилда цунна. Цу имам дӀаарваллалца сабар де, хьа дӀаарвале, из еррига бийса дийна яьча санна лакхаволча АллахӀа дӀаязъергья хьона. Ай, фуд, Къуръан ма дий чакхдоаккхаш дар, цхьа жуз ма дий чакхдоаккхаш дар. Сатоха кӀезига. Боккхий болаш ба, боккхий нах. Лазараш да царгахь. Уж ма латтий, хьалхарча мухӀара дӀаэтта а этта. ЗӀамсаг юхаваьннав. Мотт хургда-кх цунна, лакхаволча АллахӀа хам еннай сона. Кхувда дар из-м де, кхы а хам еннай сога аьнна. Иштта яхаш бейнаб шоана уж, Дала деза царга. Уж яхаш бейнаб шоана, уж бейна болаш ба, къона болаш ба кагий нах. Иштта бейнаб шоана уж. Имам Бухари аьлча, лакхаволча АллахӀа гешт долда цох, из цун цӀи яьккхача, буса, буса аьнна волаш вола саг из ца вувзаш хила йиш яц. Имам Бухари. Имам Бухари хиннав йоах. Дийнахьа цкъа чакхдоаккхаш из Къуръан. Хьал имам Бухари. То есть сутка чакхдоаккхаш хиннав из. Иштта салафашкара хьадена да, кхозза чакхдоаккхар цар аьнна Къуръан. Дийнахьа. Пхезза чакхдоаккхар аьнна дена да, хӀана аьлча, укх мархий бетта дозал долаш ма дий ер, Къуръан бутт ер болаш ма дий ер, Къуръан десса бутт ба ер. Царех цхьа пӀаьраска ди дӀадоладелча, шоллагӀа пӀаьраска ди хьакхачалехь чакхдоаккхаш бар аьнна дена. Иштта дена да. Цудухьа вай кхетаде деза Ибн МасӀуда дийца риваят да, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах, Пайхамара аьлар аьнна: «تعلموا القرآن Къуръан Ӏомаде, فإنه يكتب بكل حرف منه 10 حسنات. ХӀара оаш мел дийша долаш дола алапах 10 дика Дала дӀаязду шоана. ТӀаккха цхьа оагӀув вай хьаийцачул тӀехьагӀа дий, цхьа листок вай хьаийцачул тӀехьагӀа, цу дукха алапаш да. ХӀара алапах хьона 10 дика дӀаяздеш хилча, мел дукха дикаш дӀаяздергда хьона лакха волча АллахӀа. Мархий бетта сов доаллаш да хьона уж 700-га кхаччалца. Е дукха. ХӀана аьлча АллахӀа шийга дитад цун маьл балар. فيكفر به 10 سيئات. Иштта 10 дика хьона дӀаяздаьчул тӀехьагӀа 10 во дӀадоаккх хьогара, йоах, цхьа алап бахьанца. 10 во дӀадоаккхаш да хьогара, цхьа алап Ӏа дешар бахьан долаш. أما إني لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن أقول ألف حرف، ألف 10، ولام 10، وميم 10. ألف لام ميم аьнна дӀадолалу Бакъарат сурат. Аз алац шуга, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из цхьа алап да аьнна. Амма бакъда алиф цхьа алап да, 10 дика дӀаяздеш да из. Лам цхьа алап да, из а 10 дика дӀаяздеш да. Мим цхьа алап да, из а 10 дика дӀаяздеш да. 30 дика хулий из, кхаь алапаца дийшача, мархий бетта чу дийшача. Мел дозал да цунга. Сов доаккхаш да из лакха волча АллахӀа. Цудухьа вай кхетаде деза сагӀа даларал бутт ба ер. Даьла Элча, Даьлера салот-салам хилда цунна, хьахьехаш болча мехала камаьрша хиннав укх бетта чу. ХӀана аьлча Жабраил малайк хьадоагӀаш хиннад Даьла Элча волча, Къуръан хьалхадаккха аьле цунна. Даьла Элчано дешаш хиннад Къуръан, صلى الله عليه وسلم. ЧӀоагӀа камаьрша хиннав Даьла Элча, хьахьехаш болча мехала камаьрша волаш, кӀаьда волаш нахаца цхьана. Цудухьа сагӀа даларал бутт ба ер, саг ший хӀама совдаккха воаллаш вале, ший даькъала хила воаллаш вале, шийна къонах пайда эца воаллаш вале, масса долаш дола хӀамаш дий, дика мел долаш дола хӀамаш, цу чу дакъа лаца хьажа веза из. Ламазгахьа, марха кхабаргахьа, сагӀа даларгахьа, Къуръан дешаргахьа, гаргало хоттаргахьа. Къаьстта гаргало хаьда латташ я. Гаргалонаш хаьда яц яхар ма харц ма лув укх заман. ХӀана аьлча нах кура баьннаб вайна. Иштта да хьал. Цудухьа «فليتقين أحدكم النار ولو بشق تمرة», йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цхьаькха риваятга «اتقوا النار ولو بشق تمرة» аьнна денад. Ах хурмаца кхийра жужагӀате цӀерах кхералахь, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цхьаькха риваятгахь «ولو بكلمة طيبة». Нагахьа санна хьога дӀаеллалца ах хурма еце, хоза дош аьле кхералахь цу жужагӀатенах. Деррига хоза гаргало хотташ бола бутт ма бий ер. Наха дикаш деш бола бутт ма бий ер. Нах къинтӀера боалаш бола бутт ма бий ер. Тоба деш бола бутт ма бий ер. Дала деза цу нахага. Иштта да укх мархий бетта чухь деза долаш долча хӀамаех бусалба сагага марха дастийтар. Бусалба нах чубехар. Из чӀоагӀа деза Ӏибадат да. ХӀана аьлча, «من فطر صائما», йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из марха даьсийта волаш вола саг, марха долаш вола сагага, марха даьсийта волаш вола саг, «كتب له مثل أجره». Цун йоал дӀаязъю цунна. Цхьаькха риваятагахь цун маьлах хӀама эшац цо луш аьнна денад. ХӀана аьлча иззал боккха маьл ба цунна хьабоалаш бар. Марха дастара. Лакха волча АллахӀо ер марха кхаьбачарех долда вай. Лакха волча АллахӀо кхаба ма дезара марха кхаьба-кхаьба, даькъала-даькъала къахетам баь вай къиношта, ялсмале дахачарех долда вай. Къуръан дийшачарех долда вай, бийсаш дийначарех долда вай. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Лакха волча АллахӀах кхера, укх мархий бетта чухь кхера къаьстта. Кегийча нахага да ер къамаьл. ХӀана аьлча, лакха волча АллахӀах шо кхере, лакха волча АллахӀа никъ хьахьокхаргба шоана нийса болаш, шо даькъала хургдолаш бола никъ. ХӀана аьлча, «ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب». АллахӀах кхера ма везар кхера волаш вола саг, выход лургья цунна моллагӀа хӀама цунна хьаэттачул тӀехьагӀа. Хьал цунна ца меттача метташкара рузкъа гучадоаккхаргда цунна лакха волча АллахӀа. Даькъала вергва из, никъ хьахьокхаргба цунга, хьааравала цу харцача хӀаман чура. Иштта хӀама да. Цудухьа лоацца хьадергда вай, укх мархий бетта чухь марха дохадеш волаш вола сага хьал мишта да. Пайхамара фу аьннад цох, صلى الله عليه وسلم. عن أبي أمامة الباهلي яхачо дийцад ер хьадис. Пайхамара дувц, صلى الله عليه وسلم: «بينا أنا نائم إذ أتاني رجلان». Ши къонах вера, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, со Ужа волча хана гӀан кхийлахь. Малейкаш да уж даьхкар. Къонахий хьисапе долаш. فأتيا به جبلا وعرا. ТӀаккха со ийца-ийца боккха лоам болаш дӀавугар со цар, йоах. Боккха лоам болча моттиге. ДӀавигача тӀехьа فقال اصعد, хьатӀавала, аьлар сога, йоах, боккхача лоама тӀа. ТӀаккха فقلت إني لا أطيقه, аз аьлар, йоах, со низ кхоачаргвац хьатӀавала, лакха ба из лоам, хьатӀавоалларгвац со, аьнна пайхамара. فقال إنا سنسهل لك. فصعدت حتى إذا كنت في سواء الجبل. Оаха атта дергда хьона из хьатӀавала, аьлар, йоах, тӀаккха хьатӀавоалавелар со, йоах, хьатӀаваьлар со, йоах, царца цхьана. Юкъера лоама тӀа кхаччалца. سواء الجبل яхар из яхар да, юкъера лоам ба из. ХьатӀаваьлар со, йоах. إذا بأصوات شديدة. Йолаелар сона, йоах, хьахаза тӀаккха чӀоагӀа долаш дола оазаш, цӀогӀарча хезар сона, йоах, хьадетташ. Ӏазап деш болча наьха Ӏимадаш я уж, Ӏузамаш да уж хьадеш дола. قلت ما هذه الأصوات؟ Фу оазаш я уж, аьнна, хаьттар аз, йоах, малейкашка. قالوا هذا عواء أهل النار. ЖожагӀате баха боахкаш болча наьха цӀогӀараш да уж, аьлар, йоах, цар цӀогӀа да из. ثم انطلق بي, цул тӀехьагӀа дӀавугар со, йоах, уж болча. فإذا أنا بقوم معلقين بعراقيبهم. Со дӀахьежача, нах бар, йоах, хьалъэкка боахкаш когех. УстагӀа хьалъоал-кх вай тувлабеча хана. Чакхбаьккхе пӀент. عراقيب яхар сухожилие я из, йоалаш я когах. КӀоажо тӀа тӀайодаш я. Цу чу гӀолла чакхдаьккха, гӀабаш теха, Ӏоэкка баьдаш нах бар, йоах, Ӏазап деш шоашта. والعياذ بالله. مشققة أشداقهم. Цар базилгаш ераш я уж, أشداق агӀар, йоах. Иштта хьайойтӀа яр уж, йоах. والعياذ بالله. تسيل أشداقهم دما. ЦӀий Ӏоухаш яр, йоах, цар базилгаш. Из Ӏазап царна деш. Хьал Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, йоах. قال: قلت: من هؤلاء؟ Малаш ба уж, аьнна, хаьттар аз, йоах, тӀаккха. Сенна ду царна уж, Ӏазап хӀана деш да царна? قال: هؤلاء الذين يفطرون قبل تحلة صومهم. Шоашта мархий бетта, марха даста ха хьакхачалехьа, то есть марха хьадаста ха хьакхачалехьа, марха хьадоацаш хинна нах ба ераш, аьлар. То есть марха дохадаь болаш бола нах ба уж. Цхьаккха тайпа причина йоацаш, ховш а, ловш а, лора ца луш. Е хьожа ца хьожаш, бала боацаш, ха яьннай ца хьожаш, марха хьадоасташ бараш ба, царех ба уж. Дика да, лакха волча АллахӀа иштта Ӏазап кийчдаь хилча марха дохадаь волаш волча сага, из ца кхоабаш волча сага хьал мишта да тӀаккха? Укх безача парз мархий бетта. Или марха кхоабаш ва со яхаш, яа хӀамах, молча хӀамах отказаться де, дӀаваха мел долаш да бӀеха хӀамаш хьалеладеш ва хьо. Цун хьал мишта да тӀаккха? Дала лорадолда вай. Лакха волча АллахӀа амар ду вайга, ший сий долаш Къуръан чу Даьла Элчана тӀа салот дехка яхаш. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا وحبيبنا وقدوتنا وإمامنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واخذل من خذل الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا ودعاءنا وسائر الأعمال الصالحة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.